arkasından Ertuğrul Beyler de geldi. Belli ki mühim bir mesele vardır. Gümüştekin Bey sana bir şey dedi mi? Emir Hazretleri bir konuda bizle istişare yapmak istermiş. Ben de bu kadarını bilirim. Yapma kardeşim, gözünü seveyim. Anamın vekaletiyle buradayız, unutmayasın. Merak etmeyesin, unutmam. Babamın aleyhinde ne varsa karşısında olurum. Ertuğrul. Emir Saadettin Köpek Hazretleri. Şeref verdiniz, Türkmen obalarının kıymetli beyleri. Sizleri bir arada görmek beni bahtiyar ediyor. Civardaki Türkmen beylerinin neredeyse hepsinin burada olduğunu görürüm. Noyan soysuzunun inini basıp tarumar eden kıymetli Tuğtekin ve Gündoğdu beyleri de aramızda görmek beni ziyadesiyle memnun ediyor. Yiğitliğiyle, gözü pekliğiyle nice cengi zafere ulaştırıp başımızı dik tutan Ertuğrul Bey'i de anmadan geçer mi? Ona ne kadar müteşekkir olduğumu bir de sizin huzurunuzda ifade etmek isterim. Biz de öyle beyim. Siz de hoş geldiniz. Eyvallah. Eyvallah.